Ya, nih gue punya Oke Lai, bungkusannya keras, gue jadi curiga nih. Aslinya lembek soalnya. Wih, cakep. Kayu modelnya. Le, male kayak punya lu. Weh, anjing Oke Lai nih, sumpah nih. Ini 6.000. Ini 6.000. Ini lain lagi. Ini lain lagi. Itu yang edisi lain, MC-nya lain. Ini cara gue yang bawain. Nah, kan gitu. Ini 6.000 nih. Ini 6.000. Gue kasih tahu lu. Lu mau pulang habis nobar terserah lu. Hadiahnya bakalan gue kasih after nobar. Ngimpi lu. Pegangin bang. Udah kos. Sini dulu sebentar. Wih, luar biasa sekali. Namanya siapa sorry? Sheila. Siapa? Sheila. Sheila lalala. Sheila ya. Sheila nggak ada pesanan dulu Sheila sebentar. Coba sebentar. Namanya siapa mohon maaf? Sheila. Sehe itu Sheila. Sheila balas dong, jangan nggak doang gitu kayak menyempong. Ya, biasa aja ya. Oke, simpel. Saya ulang ya. Oke, namanya siapa? Namanya Sheila. Sehe itu Sheila. Oke, Sheila balas juga. Hai juga. Hai. Ya, celana pada gelembung loh. Yang bawa cewek apes, yang bawa bini apes, yang bujangan masturbasi loh. Sheila nanti tolong dibantu ya. Kalau yang gue sebutin apa-apa lo langsung lo angkat aja juga. Mohon maaf, bulu ketek udah dicukur? Ya, jadi jangan terlalu tinggi ya. Kalau misalnya nggak dicukur, serpihan-serpihannya nancep ke gue. Nih, nancep atuh nih bakal. Bakal judi, pegang. Kayak buntut cecek. Buntut cecek ya, yang kakak dua ya, bakal judi ya. Cakep tuh, gue demenin kayak gitu tuh. Oke, untuk yang pertama, many thanks untuk mobil123.com, portal otomotif nomor 1. Baik, tolong dong kerjasamanya. Kalau gue sebutin pendukung acara ini, lo excited. Kenapa? Supaya sponsornya betah. Satu. Yang kedua, tiap kali nobar, tiap kali nobar hadiahnya ngamprah. Ada yang ngerti gak ngamprah? Banyak. Ya, karena kenapa? Ketika gue sebut, lo excited. Ketika gue sebut, lo excited. Cocok? Cakep. Langsung ya. Untuk yang kedua, Auto Spirit, Spirit of Automotive. Disertai nama teriakan-teriakannya. Orang Auto Spirit banyak daripada nyebar mereka. Ini juga Auto Spirit ya akhirnya. Ya. Cobain nanti kalau misalnya gue sebut Auto Spirit langsungnya gitu ya. Ya, bentar ya. Cakep nih. Nih, tepuk tangan. Auto Spirit, Spirit of Automotive. Makin kenceng tuh celana lo mampus. Selanjutnya adalah Oakley. Selanjutnya adalah Optic Zest. Dan yang pasti Yamaha Makan Motor dan Carlos Pro Riders. Syalalah, tolong diangkat ini satu. Oke, di jembreng ke sana, jembreng. Ya, itu dia memang gancet ya, jangan ditarik ya. Gancet, enggak, maksudnya gancet nempel ya, ini jangan jorok aja pikiran lo nih ya, dia nempel. Oke. Ini akan kita bagikan nanti, ini persembahan dari Carlos Pro Rider ya, silakan ya. Nanti tolong dibagiin kepada siapa yang menang. Gue mau informasiin bahwa di sirkuit ini pada hari ini adalah seri kelima dari MotoGP 2017 di mana berlangsung di Le Mans, Prancis, France, oke? Dengan total trek 4,2 km dengan lebar lintasan adalah 13 meter dengan tikungan kanan dan kiri, tikungan kiri 5, tikungan kanan 9. Dan di trek itu sekitar 670-an, 674, 670 something meter. Berarti masih lebih begis balapan liar. Balapan liar biasa kita main di 800, kalau nggak di 1000. Ya kan? Lampu merah ke lampu merah. Kalau di kebun nanas ini belakang cuma trek 400. Jadi lu ngerem sama braking, power lu mesti lu atur cok-cokan. Ya? Biasanya kalau cari nafkah di sampingan enak tuh balapan liar yang kayak gitu. Cocok? Jadi tolong diperhatiin, apa yang gue sampaikan di sini akan membawa keberuntungan untuk lo, ya lah ya. Nanti akan bisa bawa keberuntungan untuk teman-teman. Ketika apa yang gue ucapkan di sini, gue akan bisa langsung sebarin ke lo. Siapa minta tolong cue cardnya, tolong. Tadi ada contekan dari Auto Spirit, boleh tolong? Minum dong, tolong dong, Mimi dong, Ki, tolong minum Ki.